Herkese arkadaşlar kanalıyla üstüne beraber silah sesi video nasıl silah sesi efekti verilir, nasıl silah sesi eklenmesi örneğin benim şurada boncuk kuzenime öyle boncuk tabancayla bu videoyu denemek çektim. Boncuk tabancayla normal ateş etmiştim yani. Ne kadar sıktığımı kaliteli olsun. Sonra böyle boncuk tabancayla vurdum. Burada nasıl silah sesi efekti eklenir onu göstereceğim. Şimdi ilk başta arkadaşlar ben indirdim silah sesi efekti. Bende var, sizde hemen ben nasıl YouTube'dan video programsız nasıl video indirme programını izleyebilirsiniz videomu. Ben hemen nasıl hangi video olduğunu göstereyim YouTube'da. YouTube. Hemen silah hadi. Silah sesi efekti yazınca arkadaşlar burada bu muydu? Buydu galiba. Bir tane efekt. İşte indirin arkadaşlar. Ondan sonra asıl gelelim önemli kısmı. Diğer videolarımda tabi Camtasia olacak arkadaşlar bu. Diğer videolarımda Camtasia'da bu nasıl oluyor? Onu Camtasia nasıl indirilir falan filan göstermiştim. Şimdi Camtasia'yla yapacağız arkadaşlar. Evet, ilk Camtasia 8'e girelim. Bakalım. Evet. Şimdi burada İlk arkadaşlar o video diyelim hani vurdu o tabancayla elekten sonra onu böyle koyalım buraya. Render ayarını hemen şöyle ayarlayayım. Evet şöyle fark etmez, asıl önemli zaten. Evet, hemen sonra buraya o ses efektini indirelim. Gördüğünüz gibi onda arkadaşlar dikkatimi şu üst kısma. Ama işte hangi tarafta silah sesi var onu da sağlayacağız. Gördüğünüz gibi. Onu da sağlayacağız. Bak göstereyim. Tekrar yapalım. Tekrar bakalım. Ayarlamak zor işte. Şimdi küçülteceksiniz arkadaşlar. Bakalım şimdi olacak mı? Evet, burada sesli oldu biraz ama gene şöyle şunu biraz şöyle ileri alırsak, bunu da böyle başarırsak. Evet, tam denk geldi arkadaşlar. Evet, böyle ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle de silah sesi bitti. Hemen videoyu şöyle ben durdurayım hemen. Şuradan bir kısaltalım videoyu. Neredeymiş? Evet, diye durdurun. Kısaltın, gereksiz uzun olmasın. İşte böyle kısaltın arkadaşlar. Ondan sonra böyle silah sesi efekti ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Sadece bunu indirmek, bir de böyle video çekmek. Umarım yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like basmayı ve abone olmadıysa abone olmayı unutmayın. Sevgili arkadaşlar, bye bye.